Mae safle daearyddol Cymru a'i thirwedd fynyddig yn ei gwneud hi'n wlad ddelfrydol I law. Ac mi ddylwn I wybod, a finna'n byw yn Stiniog, un o'r ardaloedd glypaf yng Nghymru, medda nhw. Ond mae ddifyr edrych ar sut mae'n perthynas ni efo'n adnodd naturiol mwyaf toreithiog ni wedi esblygu dros y blynyddoedd. Yn 1965, perthynas emosiynol iawn oedd hi, ac yn 2005, 20 mlynedd wedi boddi'r cwm yma, mi ymddiheurodd dinas Lerpwl yn swyddogol am yr hyn a ddigwyddodd yma. Ond mae angen gosod hanes Tryweryn mewn cyd-destun cronolegol ehangach, ac I wneud hynny dwi am edrych ar sut y newidiodd y syniad o berchnogaeth a gwleidyddiaeth dŵr yng Nghymru dros y blynyddoedd. Mae dŵr wastad yn y newyddion. Flwyddyn dwytha cafwyd llifogydd difrifol ar draws y wlad. Ond bod digwyddiadau fel hyn yn peri distriw a gofid yn y tymor byr, mi fedra oblygiadau prinder dŵr brofi'n fwy difrifol fyth. Ac mae gan wyddonwyr atebion radical. Mae gwaith dihalennu dŵr môr anfarth Thames Water yn Nwyrain Llundain yn un ateb radical nad yn gost effeithiol. Felly, mae'n edrych fel fydd rhaid troi unwaith eto at faes technolegol oedd yn ei anterth dros 200 mlynedd yn ôl. Yn 1889, hwn oedd llyn artiffisial mwyaf Ewrop. Ei enw fod ydy llyn Efyrnwy, ac fe'i greuwyd o pan godwyd yr argau anfarth acw ar draws yr afon Efyrnwy a boddi dyffryn cyfan. Hwn oedd cronfa ddŵr mawr cynta Cymru, ac mi esgorodd o ar ymgyprys ffyrnig am gymoedd eraill ar draws Cymru. Ond cyn barnu rhythr y peirianwyr Fictoriaidd I foddi ein cymoedd a'n dyffrynoedd, sa'n talu I edrych ar y cymhellion nath I gyrru nhw yma yn y lle cynta. Yn ystod y chwyldro diwydiannol, tyrodd miloedd i'r trefi a'r dinasoedd I weithio yn y ffatrioedd newydd. Profodd dinas Lerpwl enghraifft ffyniant rhyfeddol a thyfodd ei fforthladd yn un o'r prysuraf trwy Ewrop. Ond fe arweiniodd y cynnydd cyflym yn y boblogaeth at broblemau. Broblemau y mae arddangosfa yn amgueddfa'r dinas yn ei egluro I ni. A dyma ni dyblygiad o un o'r cowtia yma, neu'r courts fel oedden nhw'n galw nhw, lle oedd y gweithwyr a'i teuluoedd I gyd yn byw. A fel y gwelwch chi, oedd nhw'n lefydd cyfyng a tywyll, lle oedd y teuluoedd mae gyd yn byw ar gefnau gilydd. Un teulu cyfat yn ôl I bob un o'r drysa yma mewn un stafall, a hyd at 60 a mwy o bobl yn byw mewn un cowt. I gyd yn rhannu un toilet oedd heb ddŵr rhedag o gwbl. Felly mi edrych I ddychmygu be oedd yn eich taro chi gyntaf byddwch chi'n camu fewn un o'r cwrtia yma, sef yr ogla carthffosiaeth yn llenwi'ch ffrwyna chi, ynde. A does ryfedd felly fod afechydon marwol fel colera y diciau ar y frech goch yn ffynnu yno. Felly, mi ddaeth hi'n gwbl amlwg I awdurdoda'r ddinas yma bod angen dipyn mwy nag ambell I bwmp dŵr bach fel hyn o gwmpas y lle. Na be oedd angen mewn gwirionadd oedd dŵr wedi beipio a system garthffosiaeth I atal yr haint ac I ymestyn hyd bywydau pobl. Achos wedi'r gwbl, y bobl oedd yn byw yn y cowtia yma oedd yn darparu'r bon braich I yrru peiriant prysur diwydiant ac I gynnal cynnydd economaidd. Ers blynyddoedd, cwmnïau preifat oedd yn darparu dŵr i'r dinasoedd, unau o lynnoedd neu afonydd cyfagos neu o ffynhonna dofn. Ond roedd safon y cyflenwad yn cael ei feirniadu, a tyfodd y gred mai dŵr oedd prif gludydd heintia marwol y dydd.
I drio delio efo'r broblem, penderfynodd nifer cynyddol o drefi a dinasoedd ac oedd Lerpwl yn un o'r rhai cyntaf i wneud hyn. Fynd ati i brynu'r cwmnïau preifat yma a dod â dŵr i mewn i berchnogaeth cyhoeddus. Gosododd hyn gynsail rhyw fath o sosialaeth drefol lle roedd y cyngor yn darparu am ei dinasyddion. Felly, o ganlyniad, nid llywodraeth ganolog Lundeinig oedd yn gyfrifol am y camau mwyaf arloesol y maes iechyd cymdeithasol, ond llywodraeth leol. Gyda dŵr yn brin yn Lerpwl, ymateb cyngor y ddinas oedd ystyried unau codi lefel 1 o 2 lyn yn ardal y llynnoedd, neu i foddi Dyffryn Llanwddyn yn Sir Drefaldwyn. A da ni'n gwybod pa gynllun ddewso nhw. Dwi wedi dod nôl i Efyrnwy i gyfarfod yr athro Owen Roberts o Brifysgol Aberystwyth sydd wedi sgwennu'n helaeth ar yr hanes. Wel, Owen, ddrwg iawn gwneud y lusgod i allan i'r elfennau ar ddwrnod fel heddiw yma. O, mae'n iawn, edrych ar hanes dŵr ti'n aml mynd i lefydd pellennig garw. Mi gafodd y cynllun yma effaith golesol ar iechyd pobl Lerpwl, mae'n siŵr do. Ond be amdan yr effaith gafodd ar y gymuned yn fan hyn? Wel, wrth gwrs, gafodd pentre newydd i adeiladu chydig yn bellach lawr y Dyffryn. Ond nath y pobl y Dyffryn, rhyw 200 ohonyn nhw, golli i tir a colli i bywoliaeth. Mi oedd na protestio ar y pryd, wrth gwrs. Mi oedd deiseb wedi cael ei hel gan bobl y Dyffryn. Ond oedd na ddim protestio ehangach. Doedd e ddim fel Cymru'r 50au a'r 60au. Doedd y cyd-destun o wahanol. Felly oedd hyd yn oed papur newydd fel y fanner yn mynegu balchder fod yr argau mawr yma wedi cael ei adeiladu yng nghanolbarth Cymru. A be am y legacy y cynllun yma, lle hwn oedd y bai amdan y rhythr ac yn dinasoedd? Wel, ie, yn dilyn hwn, oedd na nifer o ddinasoedd eraill. Eisiau dilyn enghraifft Lerpwl. Oedd na nifer o ddinasoedd wedyn wedi eisiau adeiladu ar gaeau. Rhai o'r cynlluniau wedi gwreddu a rhai ddim, wrth gwrs. Felly oedd o'n gystadleuaeth rhwng y dinasoedd. Mae'n rhyw fath o imperialaeth yn meddiannu cymoedd dros y wlad. Ie, wel, fel ych chi'n gweld yn Affrica, oedd na gwahanol wledydd yn cymryd gwahanol ddarnau. Bron gallech chi weid bod yr un peth yn digwydd yng Nghymru wledig. Oedd Lerpwl wedi prynu'r Dyffryn yma i gyd, yr holl dir a'r eiddo a bopeth. Ac yna drefi eraill wedi gwneud yr un peth mewn mannau eraill yng Nghymru. O be am yr argau ei hun ta? Mae hwn yn dipyn o sioed, oedd o'n dipyn o gontract i adeiladu fo, mae'n siŵr. Oedd, gymrodd i 10 mlynedd, oedd hi'n argau anferth o gerig. Oedd hynna'n arloesol, oedd y bibell yn arloesol. Ac oedd e'n rhyw fath o ddatganiad gan Lerpwl o'i statws ac o'i bwysigrwydd ac o'i fentergarwch. Wel, sti fe, well gynnau gwm yn llawn o bobl ac anifiliad ac yn llawn o ddŵr, de, ond rhaid mi gyfadda de bod yr argau yma a'r llyn yn reit drawiadol, A dwi'n gwybod fe, so fel e da i godi gwesti, bydda? Wel, na ti syniad. Mewn moment o ysbrydoliaeth entrepreneuraidd a gorwyd gwesti llyn Efyrnwy yn 1890 i fanteisio ar dynfa dwristaidd yr argau newydd, yn ogystal â chynnig llety parod i'r uwchbeirianwyr a phwysigion y Liverpool Corporation. Wel, Owen, mae'n grand iawn, mae'n gnesach i fod yn fan hyn y godi allan o hana. Ond mae'r olygfa mendigedig, ac wedi weld pan fod o'n atyniad i bobl fawr Lerpwl, de. Ac oedd hynny yn rhan o'r package, mae'n siŵr oedd? Oedd adeiladu'r gwesti yn rhan o Lerpwl yn dangos ei hun. A hefyd oedd yna lot o ddynion busnes, cyfoethog ac eisiau byw y bywyd y bonedd, ynde? Oedd yn dod yma i basgota, i hela ac i fwynhau yr ardal yma. Oedd berchen ar Lerpwl reit yng nghanol cefn gwlad Cymru. So mae'n swnio yn package delfrydol mewn ffordd i ddenu pobl yma, de? Ond dim pawb oedd yn credu hynny. Yna lot o amheuon doedd amdan ddewis fan hyn i wneud y gronfa yma. Mi oedd ddadlau mawr yn Lerpwl, ac oedd safon y dŵr yn rhan bwysig o'r dadlau cyhoeddus. Be nath George Deacon y peiriannydd oedd gyrru i weision allan i ardal y llynnoedd ac i Llynfyrnwy. A'r cyhyddiad oedd gan yr ochr arall bod wedi gyrru pobl i Llynfyrnwy pan oedd yn bwrw eira. A'r ddwrnod tebyg iawn i heddi a casglu dŵr, sampl o ddŵr o'r eira yn ytrach nag o'r llyn. Wel, fel mae'n digwydd bod, mae gennau gyd sampl o fan hyn sydd yn mynd i ddweud os di dŵr yn galad neu'n feddal, ac mae gennau ddŵr o'r llyn. A dwi'n gwybod bod hi'n eira heddiw yma, ond dwi'n gaddo na dim eira dwi wedi rhoi yn y botal yma, oce? Dŵr meddal o'n eisiau, diwydianwyr. Oedden nhw ddim eisiau dŵr tanfeiarol, achos mae yna lot o fwynau yno fe. Ac wrth gyrru hwnna trwy'r systemau diwydiannol, mae'n gadael calch a mwynau o fewn y peiriannau. Felly oedd diwydianwyr Lerpwl yn gryf iawn o blaid cynllun Llynfyrnwy.
Da ni roed y fewn yma'n hyn. Os di'r dŵr ma'n galed, mae wedi troi y liw i fod yn biws. Pa liw dydyn di? Mae wedi aros yn wyrd, dyw e ddim wedi troi'n borffor o gwbl. Yna fo, mae hwn yn wyrdd hefyd. Felly mae hynny'n dangos bod hwn yn meddwl bod dicyn yn o agos at ei le. Ond yn ôl rhai, wrth gwrs, ddim y caledu oedd y broblem. Os edrychwch chi ar y dŵr yma, mae yna rhyw liw brown gwyrdd mawnog. Ie, lliw mawn ydi o de. Felly oedd yna rai pobl yn poeni y bydde'r mawn yn y dŵr yn achosi afiechyd a dolu'r rhydd ymlaeth pobl Lerpwl. Fi oedd rhaid i George Deacon y peiriannydd adeiladu gweithfeydd yn Croes Oswallt i tynnu'r mawn allan o'r dŵr. Ond oedd pobl fel Deacon yn gweud bod e'n fel pêl sherry. Ie, ffordd dda o i hysbysebu fo'n dweud. Wel ie, pwy fydde ddim eisiau yfed pêl sherry. Nes ymlaen, mi fydd angen fysgidiau cerdded arnau, wrth i drywydd y stori fynd â fi i fwy o lecynnau diarffordd. Dwi ar drywydd hanes dŵr a sut mae o di effeithio ar ein tirwedd ac ar fywydau pobl yng Nghymru. Yn y rhan gyntaf, mi welon ni sut y daeth Victoriaid estron i fanteisio ar ein cyflenwad. Ond yn 1910, yn garag yn erbyn y llu fel petai, penderfynodd ffarmwr o Llanuwchlyn wisgo het y peiriannydd a throi ei ddŵr i'w felin ei hun. Roedd trydan yn beth prin ofnadwy yn 1910, wrth gwrs, wedi gyfyngu gan fwyaf i'r dinasoedd a'r trefi mawrion. Felly, roedd y ffaith fod yna ola stryd yma yn Llanuwchlyn adag hynny yn rhyfeddol. Enw'r peiriannydd oedd Richard Edwards, y fo sy'n ar y dde efo'r mwstash, a'i fab Antur sy'n ar y chwith. A rhyngddyn nhw, mae'r system hydroelectric a adeiladodd y ddau mwyn cynhyrchu trydan. Mae'r system yn parhau i gynhyrchu trydan, ac mae gorwyr Richard, Hugh Antur Edwards, am roi chydig o hanes y pwerdu bach i ni. Felly Hugh, beth wrth dros dy hen daid i fynd ati i wneud hwn ta? Wel, hwnna'n gwestiwn da iawn. Oedd yn un o gymeriad, mae'n debyg, ac yn dipyn o rhyw ddyfeisiwr. Ac oedd yn beiriannydd hefyd, oedd yn y gwaed mewn ffordd, oedd y teulu. Di bod yn gymysgedd o ffarmwrs a gweithio yn y felin, efo olwynion dŵr ac yn y blaen. Oedd y syniad wedi cychwyn tua diwedd y 4eg ganrif ar 15. Mi aeth yn hen daid i Ben Bedw i arddangosfa ar drydan. Syniad go newydd ar y pryd. Electric light oedd testyn yr arddangosfa yma. A mi gliciodd neu rhywbeth yn fannu. Oedd yna electric light ymlaen yn ei ben? O, mi ni ddoth rhywbeth o leio. A mi gysylltodd o'r ddau beth, sef yr afon twrch y fan hyn a'r cynlluniad gyda fo. A mewn chydig amser dechrau potsian efo trydan. Mi gafodd y gais wedyn yn 1919 gan y Cyngor Blwy yn Llanuwchlyn yma i oleio y stryd y pentre efo lampau oil. A be nath o sgwennu nôl a dweud y gnau o wrth gwrs, ond bod gen fo syniad lot gwell na hynny, sef goleio'r pentre efo lampau trydan. Y cynta yn yr ardal, ie, wel yng Nghymru lle? Da ni'n dweud y cynta yng Ngogledd a Chanolbarth Cymru. Mae'r cytundeb rhwngtho fo a'r Cyngor Blwy'n werth i weld, ynddo. Hyn o hyn, doedd mae lot o lampau, rhyw 15 wrach o lampau y stryd oedd o. Ond oedden nhw'n isio golau stryd, hyn o hyn o nosweithiau cyn lleuad llawn. Mae'n angen. Fel cynghora wan di yn diffodd y lampa. Mae pob beth yn mynd rownd mewn cylch. Ie. Yn un naturiol oedd o'n galw hwn. Doedd y gair adnewyddol ddim wedi cyrraedd y geiriadur wrach amser hynny. Oedd o flaen i amser ganrif, dwi'n siŵr. Dyn goleuedig iawn. Ar bob cyfri oedd. Mae'r pwerdu bach yn creu 10 i 12 kilowatt o ynni ac yn darparu trydan hyd heddiw i gartra teulu Hugh a chartrau rieni hefyd. O ie. Wel, yn glam po casgan gwrw, Hugh. Yndi, yn dda di hon. Tu fewn i'r cas di yma, mae'r rolwyn dŵr. Yr enw technegol yna, mae'r pelton wheel. Mae'r dŵr, dy lawr, y pipes mawr. Ie, ni'n gweld hein yn y falfia, fydda. Ie, dyn ni'n rheoli hein yn manual. Dibynnu faint o ddŵr sy'n eisio. Felly mae'n ddwy olwyn i fewn o'n hwnna. Oes, mae'n un ochr bella, un ochr yma. Ac yn amlwg mae hynny'n troi, a hwnnw'n i dro wedyn yn gyrru y cynhyrchwr.
da ni'n trio edrych ar ei hôl i golew. Mae'r peips mae gyd yn wreiddiol yn tynnu 100 oed rwan, a mae'r pelfrey wheels a'r shafts a'r bearings i gyd yma ers y cychwyn un mewn gwirionedd, a dim ond rhyw atgyfeirio ac adnewyddu o gwmpas nhw da ni wedi gorfod i wneud. System debyg, ond ar raddfa llawer iawn mwy wrth gwrs sydd yn Hanner Grisia ger Blaenau Ffestiniog. Dechreuodd gorsaf ynni Ffestiniog greu trydan union 100 mlynedd yn ôl yn 1963. A hi oedd yr orsaf drydan storfa bwmpio gynta ym Mhrydain. A be mae hynny'n olygu ydy, mae disgyrchiant sy'n cael ei ddefnyddio i greu trydan yn union fel system Richard Edwards. Ond y gwahaniaeth y tro yma ydy fod y dŵr sy'n syrthio yn cael ei storio a'i bwmpio nôl i fyny i ailadrodd y broses. Dwi'n edrych ar yr argau yma bron bob dydd o mywyd am una'n byw yn lleol, ond dwi'n nabod rhywun sydd wedi drwytho dipyn mwy yn ei hanes o na fi. Bu Vivian Parry Williams, sy'n byw ym Mlaenau Ffestiniog, yn gweithio fel peiriannydd yn Hanner Grisia am 27 o flynyddoedd, ac mi welodd o dros ei hun sut oedd prosiectau fel hyn yn medru trawsnewid yr economi leol. Da ni ar safla'r cynllun mwy arloesol oedd yn bod o lle oedd cynhyrchu trydan y gwestiwn. Oedd y bwriad o sefydlu cronfa storfa bwmpio fel hon wedi cael ei gwnsyllu gyntaf yn 1948. A fe ddechreuwyd ar y gwaith yma yn Ionawr 1956. Sut le oedd yma pan oedd o'n cael ei godi ta? Dipyn o brysurdeb, mae'n siŵr. Oedd o'n creu dipyn o waith, o'n sia 800 yn gweithio fo'n gyfan gwbl, a dros hanner hynny yn lleol yn yr un, doedd yma Werddon ac yr Alban a Lloegr wrth gwrs hefyd. Y Blaenau ma'n bwrlwm o dreag, oedd gynllun atomfa traws wedi cychwyn yr un amser, felly di ddychmygu sydd ath o leol yma. Ac adag ynny fynd y draws newid mawr, mae'n siŵr, ac ynny dynion yn dechrau medru fforiau prynu tai adag ynny a ceir y bellu ar y ffordd yn y 60au. O'na lewyrch yn yr ardal. Di bach o boomtown ar y bryd. O, dipyn bach o boomtown oedd. Felly be'n union oedd y workings, be mae lle fel hyn yn olygu o ran engineering? O fan hyn mae gen ti ddwy siafft fawr yn mynd lawr 600 hanner o drwyddeddi lawr i grombil o ddeir fan hyn. Ond o hyn yn mynd lawr syth rhaid penna. Ac o wylodd o siafftio yna, mae gen ti 4 tynnal o concrit yn mynd lawr ti hanner ffordd. Ac o fanno wedyn, mae gen ti beipan ddyr wedyn, honno'n cario ymlaen i'r pwerdu. Ond bod hi drodd, ni'n gorfod wneud inspection o'r bibella. A dyn nhw'n gorfod cerdded i fyny, dwi'n neud y ddwedd dair fy hun. Ti fewn y biben? Ti mewn i bibella, mae fyny o'r gwylod, mae rhaid i fyny stwla yma. Doedd o ddim yn brofiad plesurus gwyliad i fi a'r llaid i fyny at y fferad i dde. Ie. Oedd y cynllun yma yn golygu tasa na gêm bel-droed bwysig fel y Cup Finals i gyd. Wedyn hanner amser fysa na filodd ar filodd o bobl yn mynd i reid tegall ymlaen, so hynny'n golygu fysa na andros o bwysedd ar y grid. Wedyn dyna lle o fan hyn yn handi. Pwyso botwm yn y control room yn y gwylod yn fan hyn, a na 4 peiriant yna. 360 megawatt yn dod y syth mewn munud i bwstio'r galw am drydan. Dyna byw bwriad. Felly diolch i'r boi oedd yn rhoi bys ar y botwm yn fan hyn yn Tan Grisia, oedd bobl gallu cael panad. Siwr iawn. Technoleg debyg i hwnnw yn stwlan gath ei ddefnyddio mhwerdu Dinorwig ger Llanberis yn ystod yr 80au. Ond bod prosiectau fel hyn yn dod â gwaith i ardaloedd difreintiedig ac yn testament i esblygiad technolegol dyn, mae'r ymdrech i ffrwyno grym natur yn dod â pheryglon yn ei sgil. Yn 1924, cwblhawyd adeiladu argau llun neigiau yn uchel y mynyddoedd y Carneddau. Bwriad yr argau oedd ehangu'r llyn a chreu cronfa fyddai'n bwydo ail gronfa llyn coeti ymhellach i lawr y dyffryn. Byddai'r dŵr yn ei dro yn cael ei ddefnyddio i gynhyrchu trydan i'w ddefnyddio yn y gwaith aluminiwm ym Mhentref Dolgarog. Mi gafodd yr argau ucha yma i godi mewn ffordd o nodweddiadol o'i gyfnod, sef sylfaen o goncrit yn y ddaear a wal o gerrig a choncrit ar ei benno. Y broblam fo'r un yma fodd bynnag oedd na dyllwyd y sylfaen yn ddigon pell i lawr i'r ddaear i gyrraedd y craig gwely, ac roedd hynny'n caniatáu i ddŵr lifo o dan y sylfaen. Ac ar dachwedd yr ail 1925, mi syrthiodd na law trwm ofnadwy ar y Carneddau tu ôl mi fan hyn, gan achosi i'r afonydd oedd yn bwydo'r llyn lifo'n gyflym ac yn rymus. A dyma be ddigwyddodd.
mi chwalwyd y wal ac mi sgubwyd o i lawr y dyffryn. Mi lifodd na 50 miliwn troedfedd cubic o ddŵr drwy'r twll yma i lawr y llethr i gyfeiriad Dolgarrog. Cafodd y lluniau anhygoel yma eu cymryd y bora wedyn, ac fel y gwelwch chi, mae ôl y llanast ar y pentra yn sylweddol. Erbyn heddiw, mae yna lwybr coffa wedi ei greu, sy'n arwain ymwelwyr ar gylchdaeth o amgylch y rhan hwnnw o'r pentra gafodd ei sgubo ymaith efo'r llu. A does yna'n byd o gwbl ar ôl yma heddiw yma, dim ond y cannoedd o'r boldars anfarth yma gafodd ei sgubo i lawr y mynydd efo'r llu. A mae maint nhw'n dangos i ni be oedd nerth y llu hwnnw dydy. Mae'n rhyfeddol a dweud y gwir, mae dim ond 16 o bobl gafodd ei lladd yn noson honno. Ond fe arweiniodd y drychineb yn Dolgarrog at newid yn y ffordd y cae ar gaeau eu cynllunio a'i hadeiladu yn y dyfodol. Da ni wedi gweld felly sut y profodd ucheldir Cymru yn feithrinfa ffrwythlon i dechnegau arloesol o drin dŵr, boed hynny i dorri sychad neu i greu ynni. Dwi wedi dod i Bywys i orffan yn Nhaith, ac yn benodol i ddyffrynoedd Elan a Chleirwen, ardal lle adeiladwyd 5 argae sylweddol gan y Birmingham Corporation rhwng 1893 a 1952. Erbyn heddiw, mae'n ymddangos mae pylu mae'r awch am fwy o brosiectau peirianyddol mawreddog ac uchelgeisiol fel hwn a'i ragflaenwyr. Ond ai dyna reality. Nad ydy o'n cael ei drafod yn agorad, mi fydda yna nifer o wleidyddion a gwision sifil yn barod i gydnabod oddi ar y recod, mae Cwm Elan fydda un o'r ceffylau blaen mewn unrhyw gynllun i bwmpio dŵr i Lundan. Tybad fyddai hynny, fel tryweryn gynt, yn tanio cenedlaetholdeb ac yn codi cwestiynau gwleidyddol ymfflamychol am hawliau rhanbarthol a chenedlaethol dros berchnogaeth ein dŵr. Mae'r SNP yn yr Alban ers blynyddoedd wedi defnyddio olew fel arf effeithiol wrth lobïo am annibyniaeth. Sgwn i os welwn ni Plaid Cymru yn gwneud yr un fath yma efo dŵr. Un peth sydd yn sicr wrth i'r rhagolygon hinsawdd hir dymor ddarogan mwy o gyfnodau o sychder ar draws y byd ac yma ym Mhrydain, mi welwn ni ddŵr croew yn tyfu i fod yn un o adnoddau mwyaf gwerthfawr dynoliaeth. A dŵr Cymru yn un o'n adnoddau mwyaf gwerthfawr ni.